Sentru foin-sa'e inspiradór ba arte no transformasaun fiar prodús ona formadór na'in 40 iha lian Korea ba etapa primeiru. Sentru Fiar prodús formadór na'in 40 iha lian Korea ba etapa primeiru nian, no iha sesta ne'e formandu hirak-ne'e simu ona sertifikadu rekoñesimentu. Ba jornalista sira iha sede aldeia 12 de Outubro, Tasitolu, sesta ne'e, Diretór Ezekutivu Sentru Fiar, Marcelino Soares, iha diskursu dehan, formandu sira-ne'e simu sertifikadu tanba sira hahú tuir formasaun lian Korea iha fulan Janeiru liubá, no termina iha loron 20 fulan Juñu tinan ne'e. I durante ohin simu sertifikadu 40, no 40 ne'e preenxe ona kritéria sentru nian para atu distribui sertifikadu sira. No iha 60 ne'e sei tuir ba tempu tuirmai ita sei distribui tan. I tuir ona kompetisaun iha Becora atu ba servisu iha Korea, iha 80 maka kompete hotu iha Becora. Espera katak iha 80 ne'e bele metade bele avansa, di'ak liu bele halo hotu diretu ba. Importante mak imi-nia vontade atu estuda para atu ba tuir ezame. Nia dehan, dala ruma joven sira ko'alia servisu laiha, maibé joven sira rasik laiha preparasaun. Tanba ne'e Sentru Fiar loke hodi prepara joven sira atu kompete kampu traballu. Iha fatin hanesan, Xefe Juventude Aldeia 12 de Outubro, Mário de Araújo, informa, Sentru Fiar sai ona sentru hodi hamenus empregu iha Timor-Leste. Para kontinua nafatin ita-boot sira-nia atividade ne'e, husi aldeia, suku, sempre kontribui, tanba liuhusi ita-boot sira-nia sentru formasaun ne'e, mudansa ba tolu kilo, mai ami iha aldeia liu, ami aldeia 12 de Outubro ne'e. Tanba ami joven balu iha ne'e, tuur hanoin de'it mak. Dala ruma hemu tua, hemu tua, joga karta maibé ho loke formasaun ne'e, sira mós iha hanoin katak ha'u tenke kursu Korea. Korea ne'e ami husi reprezenta autoridade, husu para bele kontinua nafatin ita-boot sira-nia atividade ne'e, ami sei la taka matan, bainhira iha problema ruma, ka iha mosu buat ruma dezentendimentu ne'e, bele kontaktu ami, ita bele rezolve. Tanba ne'e autoridade lokál ne'e husu Sentru Fiar kontinua atividade formasaun ne'e ba joven sira ne'ebé iha aldeia 12 de Outubro. Nia husu ba joven sira na'in 40 ne'ebé simu ona sertifikadu ba primeiru etapa, labele para iha ne'e, tenke kontinua aprende to'o hetan rezultadu. Jenicia da Costa, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.